Yo, Lan. Oi. Naon, Teh Ica? Is, ngapo ini kesurupan? Naon? Ngomong apo? Ngapo je pula dah? Ngapo? Bisa dak kredit, Yuk? Bisa, Teh Ica. Is, ngapo Ayuk ni? Bisa, bisa kredit. Bisa. Berapa lama? 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Lama dak prosesnya tuh? Sabar, Teh Ica, yang namonyo kredit itu, kito kan nak minjam duit dengan wong. Jadi mesti sabar. Idak ribet idak prosesnyo, cuma nak sabar namonyo kito nak minjam duit wong. Nah, rasoke kamu. Wong dak kenal dengan kamu, nak minjam duit ratusan juta, pasti kan nak disurvei dulu, nak tahu dulu begawe apo, ya. Jadi mesti sabar, idak ribet prosesnyo, kito ikuti bae prosesnyo. Idak biso kito nak buru-buru, namonyo kito minjam duit wong kan. Ngerti dak? Ya, ngerti. Nah, ya sudah kalau ngerti.